Горшоккий тахана цу хенахь Ӏаш долу, и горшок дӀа а кхойкхий оцу Москвахь. ХӀокху гӀалахь, хӀокху девятый оцу стадион кертахь, цхьа бронированный Уралаш тӀехь цхьа капсулаш ю-кх, цхьа бронированный капсулаш йолуш, кхаа-йиъ маьӀӀе, и Уралаш хӀиттина, автобус тӀехь белхалой чу а буьгуш, автобус тӀехь белхалой чуьра ара а бохуш, иштта строить еш, иштта реконструкция, иштта восстанавливать еш яра и стадион. Эце чу а вахана, цхьаммо тӀемалочо йоьллина яц эцу метте и хӀума. ХӀара горшокка шен да хӀокху мини тӀе охьахаочу хенахь, хӀара Москвахь кишмиш ресторан чохь шен зинаш а деш, и ресторан дӀа а къевлина, эцу метте чохь хӀорш сакъоьруш Ӏош а бош, туху метте цӀахь цӀогун кӀел и хӀума ма элла, хӀокхунна да ирх вохуьйту, хӀокхунна да ирх ма вахийтинехь оцу Кремлера дӀа а шен эскорт оцу кишмиш ресторан чу а йохуьйту, и спортивный форма а юьйхина, колготка а юьйхина, хӀара кхахьпа, даддой оцу Кремле дӀа а дуьге, делхаш эца дӀа а хӀоттина, и дерг картина ас дийца а ца оьшуш, массарна гина девзаш картина ду иза. Народ сегодня сделал свой осознанный выбор, бохуш, марш хьала а ийзош, хӀара Чиккал, хӀара Фанди Фандак, и дӀа а хӀоттина, йоьлхуш, массарна гина ю хӀара. А вукху важа вен хӀунда вийна ву? Важа он с тех времён шен системный стаг волуш, уже тӀом дӀабаьлла, уже хӀара коьрта хӀоттийна ваьлла, тӀаккха хӀокхо бохург хӀун дара, Нохчийчуьра ресурсаш Нохчийчохь добывать еш, Нохчийчохь перерабатывать еш. Иштта яла езаш йолу данна шуна Москва дӀа а йоуьйтуш хӀума дийр ду аьллачул тӀаьхьа ирх вахийтина хӀокхунна да. ХӀокхунна ваша вара Зелимхан бохуш. ХӀокхунга хьаьжча-м, иштта наха юкъахь лелла а волуш, иштта вара иза. Наркоман волуш, шен дикка нуьйхатта ерш, шен компани а йолуш. Иштта цхьа вара-кх иза, тамашийна стаг вара, ну, хӀокхера вара-кх иза. Ну, хӀокхо дийриг деш, хӀокхо дийриг дийр ду. И шен цхьа кайф тоха, сакъера хӀума хилчхьана, кхин хӀуманна чот йолуш бала болуш стаг вацара и Зелимхан. Оцу Зелимхас Москва дӀа телефон туху, хьан цӀа вола вай ваша, шайн дех ваша алара кхара. Ваша вийна, хьан цӀа вола бохуш, и хьан вийна, муха вийна, хӀун дийна, оцу телефон чу дӀа мохь бетташ цунга, оцу шен вешин дена а, нанна а детташ, цӀахь вийна Ӏуьллуш да а волуш, оцу Зелимхас дӀа телефон еттачу хенахь, хӀара кеманций цӀа деана дора зуда. И шен ваша Ӏанне ца Ӏийча, и Ӏийр воций хиъча, оцу Москва, оцу Кремлера дӀа, оцу Воробьёвы горы олуш цхьа даче а вигна, ша мила ву а вовзийтина, шен бух а бовзийтина, шен цӀий, массо а хӀума дӀа а довзийтина, ша хӀинца и оцу нохчийн къоман коьрте хӀоттош вуй дӀа а хаийтина, ша бохург диччхьана, иштта хӀара должность ела, иштта эцна хаош вуй ша хаийтчи, он взял сторону Путина. ХӀара шен ваша сацо ма везий цо? ХӀара шен ваша сацо веза цо. Юха шуна а гина хир ду, экстренный выпуск новостей оле, дорожка боьду телевизор чохь, да, экстренный выпуск новостей оле, юха раз оле, и программа саца а соций, и экстренный выпуск новостей хьайолало тӀаккха. Скончался брат, то есть сын Ахмад-Хаджи, брат Рамзана Кадырова Зелимхан. Шайн да вер, он как-то не мог смириться с тем, что, то есть лёг, уснул, увидел сон, проснулся, кругу семьи рассказал этот же сон, вновь лёг и больше не проснулся. То есть умер во сне. Оле, оцу Москвара схьа телевизор чохь кхайкхо Зелимха. Валлахи, биллахи, таллахи аьлла, дуй биъна дӀа ма боху шуьга. И шен ваша передозировка а йина, дӀа а вихкина, дӀа а вихкина, оцу лордас цхьаьна саца а веш, дӀа а вихкина, цунна передозировка а йина, и шен ваша вен ма вий цо. Шу а, со а кхоьллинчу Аллахора аьлла, дуй биъна дӀа боху шуна шуьга. ХӀара цхьа эмоционально шуьга мохь бетташ ца дийцича, шу кхетар доцу дела, аша дӀалоцур доцу дела, тахана адам тешаш зама хӀара йоцу дела, шуна дӀа, аша шуьга дӀалацийта, шуна иштта дӀа чудилла дуьйцуш ду аса хӀара шуьга.